Tere hommikust! Me oleme emaga Tallinna lennujaamas ja ta kuskil siin on. Me oleme teel Türki, mis on siis esimene reis minu kogu reisitrallist see kuu kuni juulini. Sellepärast, et me alustamegi siis põhimõtteliselt Türgiga, mis on nädal aega. Ja järgmiseks on meil Itaalia, mis on mai lõpus. Ja kohe kui mai lõppu tuleb muidugi ka Hispaania reis, nii et... Öelda, et ma olen väga elevil, on veel vähe öeldud. Aga ma ütlen ausalt, kell on veel liiga vähe, et üldse rääkida. Ma tunnen, et mu keel on täiesti selmes. Mul ei tule lihtsalt sõnad välja. Sest et ma olen siin lennujaamas olnud alates kella 3. Hirmsalt soovitaks passi kontrolli minna. Lennukane pars suksed kinni, on siin või? Või nii? Jah, nagu tegelikult taustalt ilmselt kuulete, siis meie lend lükati kella 7 peale, ma ei tea põhjust, ja mina kui väga suur ülemõtleja, tegelikult nüüd on vist aeg tunnistada, et ma paaniliselt kardan lendamist. Ma olen sõitnud üksinda USA-sse ja teinud neid 8-9 tunnised lende, aga ma reaalselt paaniliselt kardan lendamist. Ja mina kui täielik ülemõtleja muidugi hakkan seostama seda lennu edasi lükkamist, kui et äkki on lennud katki. Midagi peab raudselt pahast olema, mitte et võib-olla, ma ei tea, lennuliikluses on midagi või ma ei tea, kuidas see asi töötab. Aga jah, ma ikkagi eeldan nagu seda kõige hullemat. Ja ma tulin siia ja mul oli süda täiesti paha ja ma mõtlesin täki sellest, et ma ei ole söönud, siis ma võtsin endale chia pudingu, mis on minu jaoks väga üllatav, et lennujaamas on väga hea valmistoidu valik võrreldes kunagisega. Aga ma ei saanud ka aru, et kas mul on sellepärast paha olla, et mul on kõht tühi või sellepärast, et ma reaalselt olen nagu nii närvis nagu hirmul. Ma ei tea. Aga ma mõtlesin, et ma juhatan selle vlogi ikkagi Eestis sisse ja me ametlikult alustame koos seda reisi. Meie puhkus on ametlikult Türgis alanud ja kõige pingelisem osa, milleks oli lennureis, on läbi. Ja tegelikult minu emale absoluutselt see lennureis ei mõjuta mitte midagi, aga mina olen täiesti pinges seni, kuni ma saan lennukilt maha, sest ma tõesti, kui ma ütlen, et ma kardan paaniliselt lendamist, siis ma tegelikult... Ma kardan rohkem seda õhku tõusu ja see on otseselt mõttes, nagu te nägite seal montaasist, mis võis olla imeline. See oli... ilmselgelt iroonia, sest et ma ikka üritasin seda tõusu filmida, aga mul olid silmad kinni terve aja ja ma olin naeldunud enda tooli. Ma olen alati täiesti nagu jalad vastu maad, surutud käed, lihtsalt kinni nendes tooli käetugedes. Nii et imeline kaameratöö, aga see on parim, mida ma teha saan. Ja me saime lõpuks ka enda hotellis ära käidud, nägime toa ära, saime ilusa vaatega toa, mis on alati pluss. Ja. Muide lennukis sain aru seda, et hommikul ma jätsin deodorandi panemata, sest et närvidest ilmselgelt inimene hakkab higistama. Mina hakkasin higistama täiesti nii, et mul olid käe peopesad nagu täiesti läbimärjad. Ja siis mul oli väga kahju enda kõrval istuvatest inimestest. Tõesti. Ma ei tahtnud olla see gross human being, aga ma lihtsalt kell 3 öösel unustasin panna deodoranti. Ma ilmselt seda ei maininud, aga meil on paketi reis ja mu ema ütles üli hästi, see on see Laisa inimese reis. Ehk siis minu jaoks täpselt see inimene, kes on aasta aega töötanud ja sa ei taha ise orgunnida lennupiletid, sa ei taha ise orgunnida ööbimist, sa ei taha ise orgunnida mingit toitu ja nedasi. Ja sa tahad, et sinu oleks kõik ära tehtud, nii et sina lähed lihtsalt kohale ja sa oled kuningas. Ja tänane plaan päriselt ongi lihtsalt olla, tutvuda piirkonnaga, kõndida see ranna äär läbi, minna õhtusööjile ja lõpuks saada midagi normaalselt süüa, sest minu organismis täna on see chia pudding, mis ma lennujaamast ostsin. Tänu jumalale, sest et see on ainuke korralik toit, mis mu süsteemis praegu on. See on otses mõttes, ma lennukis sõin ühe snickersi, ühe õuna ja kui me hotelli jõudsime, siis seal oli nii-öelda see snackbar, mis oli küpsised ja kohvi. Vaadake seda!
see näeb kaamerast palju hullem välja, kui see päris elus on, aga see on ikka päris hull. Mida väike. Ma ei tea, eks ma siis nüüd üle endriisi üritan sellest lahti saada, aga ma kannan päiksekreemiga, nii et see päike on väga intens. Aga see tegelikult ei ole see, mida ma tahtsin tänase päeva lõpetuseks rääkida, vaid esiteks ma võtaks oma megagi päiksekreemi maha ja samal ajal juhiks teie tähelepanu mõnele sellisele minu tähelepanekule. Näiteks ma olen täiesti ära unustanud aastatega, kui müügile suunatud riik võib olla Türgi ja kõik sellised nagu idamaised riigid, sest et ma olen käinud küll Marokos ja seal oli ka, et noh, kui sa sattusid sinna Turu tänavale, siis kõik on nagu yes, friend, come in, best price for you, my friend. No täpselt see sama asja juhtus ka täna. Ja ma ei ole enam üldse harjunud sellega, nad on väga sõbralikud, aga selline nagu come in, tšuka, ma isegi ei tea, mis olelus võitlus, ma arvan, et seda võib olelus võitluseks nimetada, et see, ma ei tea, kas see sobib enam mulle, aga ma ilmselt pean lihtsalt paar päeva sellega harjuma, sest et see ei ole päris selline igapäevane asi, mida eestlane kogeb minu arust. Ja et selles mõttes, jaa, mina olen ära unustanud, aga ilmselt kui sina oled natukene tihedamini reisinud praegu, siis sa tead täpselt, millest ma räägin. Ma arvan, ma tänase päeva tõmbangi selle mõttega kokku ja näeme juba homme. Tihedamini välja sööma tooma sellepärast, et ma olen ära unustanud, kui mõnus vaheldus vahepeal on. Ma tulin sellisesse kohti sööma nagu Soul of Kitchen ja me oleme sellest mööda kõndinud juba iga päev ja siin on mingid üliveidrad karud dekoratsioonideks. Restorani osa on täiesti teistsugune, aga kui sa alguses sisse kõnid, siis sa näed ainult hunnik karusid ja ma lihtsalt mõtlesin, et kas see on mingil laste koht, ma nagu ei saanud täpselt aru, et mis siin toimub, nagu mis värk nende karudega on. Aga restorani osa on mega mõnus, tõesti. Ma arvan, et ma hakkangi siia iga hommik tulema hommikusöögiks, sest et kui ma hotellis nii süüa ei saa, siis ma sööks siin pigem. Kõik siin menüüs peaks olema orgaaniline ja samuti siin peaks siis olema hästi palju kasutuses kohaliku toodangud farmidest. Et kui keegi peaks sattuma laanjasse, siis kindlalt proovi ära. Ma tellisin endast smuuti, sest et ma ei tea, mis toimub, aga millegi pärast mul ei taha toita alla minna. Vahet pole, mis see on. Kui ma isegi mõtlen munadest ja mingist avokaado võikust, ma ei suuda, mul läheb reaalselt südapahaks. Ja ma tõesti ei tea, mis toimub, sest et mul ei ole kunagi sellist probleemi. Mul on ükskord olnud selline probleem, kus ma tõesti, mul oli kõht kogu aeg tühi, aga kui ma midagi sõin, siis mul oleks süda nii pahaks ja ma ei tahtnud süüa, siis ma sõin mingi ühamsu ja oli kõik. Ja ma olen praegu täpselt selles samas olukorras nagu reaalselt. Iga päev ma söön mingi mõne ampsu kana ja mõne ampsu mingi tubasid ja mul on juba paha olla. Ja see on väga frustreeriv arvestades, et me liigume siin nii palju ja mul on kõht kõik tühi. Nii et mul on halb olla sellest, et mul on kõht tühi, aga samas, kui ma panen toidu suhu, siis mul hakkab ka halb. Ma tõesti ei tea, mis toimub ja ma ei tea, kuidas seda muuta, sest et ma tahaks väga süüa. Siin on ülihead toidud ja ma ju ilmselgelt tahaksin nautida kõike asju, aga kui mu keha kuidagi niimoodi vastu hakkab, siis ma tõesti ei tea, mida teha. Nii et ma mõtlesin, et äkki smuuti on see kõige turvalisem option, mida võtta. Sõike värske, vahe ja ma arvan, et äkki see läheb olla. Nad ei ole väga smuuti rahvas, see smuuti on sõike väga vesine. Ja veidi meenutab jogurtit, aga igat pidi parem kui mitte midagi. Näete, siis meil on juba õhtu käes ja ma oleks just magama ja ma hakkasin mõtlema, et viimati, kui me täna rääkisime, oli minu arust siis, kui ma hommikusööki sõin ja ma mõtlesin, et oleks aeg teid update'ida, et mis toimub,
sest et ma tunnen, et ma olen väga halba tööd teinud praegu vlogimisega sellel reisil. Ja selleks on üks põhjus, sellepärast, et me ei ole otseselt mitte midagi teinud. Enamus tegevused, mis me oleme planeerinud, on nädala lõpuks. Näiteks homme siis, homme laupäev, ja me otsustasime emaga, et me lähme hammami. Kui sa ei tea, mis on hammam, siis see ongi põhimõtteliselt nagu Türgi saun ja seal on oma kindlad traditsioonid ja kindlad tehnikad, kindlad teenused, mis seal nagu pakutakse ja mis seal nagu tehakse. Et see on meil homme, siis me lähme paadi kruiisile või sõike nagu boat tripile, mis on pühapäeval, nii et enamus põnevad asjad on alles nädala lõpus ja sellepärast ma olenki nagu tunnud, et ma veits slackin vlogimisega siin, aga täna ja kõik muud päevad me oleme tegelikult kõndinud siin rannapromenaadil, sest et see on täpselt meie hotelli ees ja see rannapromenaad siis viib välja kesklinnani ja see on mingi 5 kilti, nii et me oleme emaga iga päev reaalselt kõndinud mingi 20 kilti, mis on täiesti hull ja mu keha on ka väga šokis ja ma arvan, et sellepärast mul tegelikult polegi toiduisust, mu keha on lihtsalt nii stressist, ta nagu ei saa aru, mis toimub ja kui suurus mentaalselt ma olen nii ära puhanud, aga füüsiliselt ma ei tea, kui palju ma enam jaksan siin puhkusel kõndida, sest et mu keha on suht oma piirideni viidud, nii et ma mõtlesin, et äkki ma oma hommikul lähen randa ja natukene venitan ja võibolla jälle lähen ujuma, et see tegi päris head lihastele. Aga see on see point tegelikult. Me olemegi käinud igapäevases sellel rannapromenaadil ja see rannapromenaadil siin otsas mõttes ongi ainult hotellid. Siin on hotell hotelli otsas ja need on nagu sellised kokku pressitud kõik ja igal hotellil muidugi on eks ju enda basseiniala, aga see on nii väike, see on reaalselt mingi meeter korda meeter bassein ja mõned lamamistoolid. Meie hotellis on ka siuke pisikene bassein ja siis on muidugi need lamamistoolid ja siis on veel lisaks terassiala, kus mina praegu olen. Aga enamus hotellidel minu arust on ainult see pisike bassein. Mõnel kus juures, mõned hotellid on siin ka natukene lastesõbralikumad selles mõttes, et siin on pandud ka erinevaid mingid torusid ja atraktsioone, aga siin näiteks ei ole. Ja sellepärast ma arvan, et meil ongi palju vähem lapsi, ma olen reaalselt siin näinud selle aega, kui mina siin olen olnud. Ma olen näinud ainult 2 last. Ja külastajate mõttes ma olen reaalselt kõige noorem tüdruk, kes siin on, nagu enamus on siin vanemad prouad. Nüüd see on natukene siuke veider kontrast vaadata, et on siuksed vanemad prouad ja siis olen mina. Kui sa tahad minna mõnesse fancymasse lounge'i või sellisesse, kuidas nende kohta öeldakse, päikseterassid või? Sellist, siis üldjuhul hotellides sellised asju siin ei ole, vähemalt mina pole näinud ja rannapromenaadil on tehtud eraldi lounge alad koos basseinidega, kus sa saad olla, mis on tegelikult päris odavad. Minu arust see päev oli selleki mingi, ma tegelikult jään teile vastuse võlgu, ma homme pean need hinnad üle vaatama, aga minu arust see oli väga odav. Igal juhul, kui ma tahaksin lihtsalt istudagi ranna ääres ja võtta terve päev päikes, siis ilmselt see oleks see koht, kus ma seda teeksin. Aga kuna meie puhkused on alati üli aktiivsed ja me ei püsi paigal, sellepärast me ka kõnnime 20 kilometrit iga päev, mis on täiesti insane. Siis kui ma üritan näiteks võtta päikest lihtsalt nii, et ma olen paigal, olen basseini ääres, siis üle tunni aja ma ei suuda, ma muutun nii rahutuks ja ma hetkel kahetsen, et ma ei võtnud raamatut kaasa, sest et ma tunnen, et seda oleks päris tore basseini ääres lugeda samal ajal kui päikest võtta. Nii et järgmine reis ma siis tean. Ja ma ärkasin
kusjuures 30 minuti tagasi ja ma mõtlesin, et okei, tavai, ma alustan oma päeva venitustega, sest et mu selg on lihtsalt nii hull olnud viimased päevad sellest kõndima, sest et ma ei ole harjunud nii palju kõndima. Ja ma mõtlesin, et okei, teeks üks kerge venituse ja siis läheks hommikusöögi, nii et sinna ma praegu teel olengi. Kui me ei arvesta eilselt, siis meie hommik on suht ühesugused iga päev. Mina oma väikese granoola pakiga ja siis ostetud suhkruvaba mandli viimaga, mis on vist mingi kohalik toodang. See on siis tegelikult see klassikaline hommikusöök, mida siin kõik söövad, mida mina ei võta. See on küll croissant, pole vist mingi mandli täidisega. Mina võtaks, kas see oleks natuke sellist nagu... toores. Ma ei tea, jah. Misagi see on? Ma pakun ka. Jah, see on siis see, mida tegelikult siin sööklas kõigilt aldrikul näeb. Me oleme teel Türgi hammammi ja teoorias. Ma olen väga tugev ja ma tean täpselt, mis meid ees ootab. Aga praktikas on mul aimugi, mis meid ees ootab. Mina näiteks arvasin, et me läheme sinna. Põhjusel, mis siis hammamm on, ma räägin teile igaks uuesti, on see, et sa lähed sinna, sa lebad sellise sooja kivi peale, siis keegi peseb sind, koorib sind, masseerib sind ja nii edasi. Et see on selline pigem nagu hoolitsus. Ja mina nägin näiteks kõikidel piltidel, et seda teevad mehed. Ja ma olin natuke või pigem väga kahtleval seisukohal, et kas me üldse peaks minema ja proovima sellest asja. Aga nüüd paar kohalikku ikka rahustasin mind maha, et seal on ikka naised, kes siin masseerivad, sest et ma ei kujutaks ette, et mingi suur türgi mees masseeriks mind seal, kui ma paljas olen. Ei tundu loogiline. Nii et... Aga seal ei ole, et see paljas seal on kujumis riietes. No ikkagi! Mu selg on paljas, ma pean lahti võtma siit tagant. Olge maus, ma olen paljas. Ja ema juba tegi turu-uuringut ka, nii et ta leidis parima hammammi, mis linnas on, tuleb välja. Võibolla. Võibolla, ega tegelikult ei tea ju enne, kui me kohal jõuame. Nii et me lähme nüüd vaatame, et kas me peame panema aja enne kinni või me saame kohe minna hammammi. Sest et see ajastamine on üks nagu kõige raskemaid asjad, millal siis minnaks minna õhtul, minna hommikul, minna päeval. Aga mulle tundub, et ka hommikupoole praegu on mõistlikum, sest et mulle öeldi ka, et kui sa hammammis ära käid, siis hakkab päike paremini peale. Nii et näeme testimiste teooriat. Kui tulla Türki, siis mida siin ka näeb, on väga palju kassa ja kõikide nende eest hoolitsetakse nii armsalt. Kisju! Väga kahtlev on ta praegu, aga tõesti väga palju kasse on ja igal asutusel on minu arust enda kass. Meie hotellil on ka enda kass ja nad hoolitsevad tema eest, viivad teda arsti juurde. Ta näeb paras rääbakas küll välja, aga selles mõttes ta on ikkagi hoolitsetud. Ja siis linnas on veel erinevad putkad, kus sa saad siis ühe liira eest. Meile tundus, et siuke süsteem seal on, et sa paned seal ühe liira sisse ja siis seal tuleb nagu portstoitu välja. Et nad ikkagi hoolitsevad oma tänavad kasside eest, mis minu arust on väga värskendav ja huvitav, sest paljud riigid, kus me käinud oleme, pigem nagu üritatakse nendest kassidest lahti saada. Et siin ikkagi hoolitsetakse ilusti nende eest. Ma mammi protsessi teile filmida ei saanud, sest et kõik olid seal puhta paljad ja ma arvan, et ma mu kanal saaks monetiseerimis mingi jama kaela, nii et kahjuks ma seda teile nõud ei saanud, aga mis siis täpsemalt oli, et meil viidigi suure sauna lava peale, mis on siis marmorist, ema viidi teise ruumi, mind viidi ühte ruumi, ma olin üldse eraldi ruumis, ilmselt sellepärast, et ma ütlesin, et ma tahan naiste rahvast ja nad said aru, et ma vist ilmselt ei taha olla päris meeste nähes paljas. Ja ta alustaski koorimiskindaga koorimist ja peale seda siis järgneski selline väga huvitav vahu tehnika. Nad võtsid põhimõtteliselt suure kaltsu või nagu sellise rätiku, mille nad kuidagi nagu õhku täis puhusid, käisid üle sinu keha sellega üle ja siis tõmbasid sealt vahu välja ja siis olid üleni kaetud sellisesse vahutorni. See oli nagu selline, olidki nagu vahukomm seal sees ja sellega siis sind pesti. Ja masseeriti ja nüüd me ootamegi, et minna massaaži. Siia toodi siis meile ka teed, ilmselt õunatee ja samuti maasikaid ja mingit kohaliku vilja, mida me oleme terve ja emaga mõelnud, et huvitav, mis see on. Mingi siuke pirnilaadne. Ei tea täpselt, mis see on, aga huvitav. Ema proovis. Kuidas oli? Huvitav. Jah. Ja nüüd me istumegi oma maskidega siin, lõõgastume natukene ja siis me viiakse juba ka massaaži.
värskelt hammamist välja ja kogemus igati väärt kogemus. Ja ilmselt lähme ka esmaspäeval uuesti tagasi, sest et muidugi nad veenasid ilusti meid ära kogu selle teenindusega, et meil on veel vaja massaaži, eriti emmel, kellel on seljaga probleeme. Õlgadega ja seljaga. See on su selg, see on ülaselg. See on see. Ja, no õlgadega, sest istub töö, eks ju, siis on probleemid alati selles piirkonnas, nii et me tuleme ilmselt esmaspäeval uuesti tagasi massaaži, sest et 10 euro eest tund aega kuumade kividega massaaži igatpidi on väärt seda ja ma ilmselt Eestis täpselt sõikas sama teenindust ja kogemus sellise raha eest lisaks, nii et tuleb siis maksimumi võtta sellest, aga jah. Sattisime end õhtusöögiks valmis ja me nüüd üritame mõelda välja, et kumba seelikud siis mu ema kandma peaks, kas ta peaks kandma roosat või ta peaks kandma valget või ta peaks kandma satsi seelikud. Millised dilemad? Mina teisest käest tean väga täpselt, mida ma kanda tahan, aga ma tahaks tegelikult... No jah, sa oled üksi rendam, sa oled ilusti kinni kaetud olema, et sa ei ärataks siin meeste tähelepanu. Jah. Aga ma tahaksin tegelikult saada pilti ka täna õhtus, kui tunnan, et ma olen niha välja. Kusjuures praegu on ülimugavus see, et sõike kerge päevitus on peal ja ei ole mitte midagi muud rohkem vaja kui bronzerit ja põsepuna natukene kulmub liatsid ja juba ma tunnen end nagu väga hästi ja väga ilusalt. Nii et ma mõtlesin, et jah, kui ma juba nii hea välja näen, siis võiks ju saada ka mingi toreda pildi. Ma tahaksin tegelikult selle kleidiga saada pilti ja ma loodan, et mu ema saab selle pildi, mis ma tahan, mis mu mõttes on. Ja siis õhtul ma lähen paadi peale. Siin on õhtul siis sellised paaditripid nii-öelda, paadireisid. Nii et ma mõtlesin, et ma panen midagi natukene soojamat, natukene selline villasem bluus. Te olete seda bluusi juba näinud ja siis pikad püksid, et suvine samas. Ei hakka võibolla nii külm, sest et õhtuti läheb siin küll natukene külmaks juke 15 graadi, mis praegu Eestis on. Nii et peab ikkagi soojalt riietuma. Ilmselgelt minu toit väga esteetiline välja ei näe, aga kuna mu emas jääb alles suppi ja tema taldrik näeb väga ilus selle, siis ma demonstreerin tema taldriku peal, mis on siuke tüüpiline lõuna on. Üldjuhul ongi väga head ongivad, nad on siuke kalkur, mingid juurikad, mingid salateid, värgid, särgid. Et see on põhimõtteliselt igapäev on sama, aga nad teevad seda kõike kuidagi erinevat moodi. Et vahepeal kalkun on grillitud, vahepeal on hautatud, vahepeal on mingi hautise sees vist. Ja. Nii et igapäev on suht sarnane toit, aga täiesti erinevad maitsed, et nii palju erinevaid asju tehakse ikkagi siin. Ja meil on ka muidugi magustoidulaud seal, mida me pärast näitame, siis kui emme magusat võtab. Täna plaanis on. Täna võtame me ette Alaania laeva reisi, kus siis me peatume nendes turistikohtades nagu Cleopatra rand ja Lover's Cave, siis armastajate koobas, muu koobas. Yeah, happy Mother Day. Yeah. My namum. Minamum. Minamum. My namum. Your mom? My mom. My mom? Yeah, all mom is my mom. All mom, your mom? Yeah, Captain Jack is here. No, another mother. And Angelica.
Angelica. Angelica. Mis oli väga äge selle reisi puhul oli just see, et seal oli peale kõiki neid peatuseid, oli siuke nagu tantsupidu ja me tutvusime paari inimesega, kes ka peatusid meiega samas hotellis ja me nendega tantsisime nii palju, et ma ei tea, see reis läks nii kolm korda vähemalt paremaks, kuigi igat pidi see laevareis nagu on väga äge, aga noh, selles mõttes sõpradega on veel ägedam. Me tantsisime nendega ja siis pärast hotellis me lõpuks siis ka rääkisime juttu nendega, nii et ma sain endale nagu sõbranna laadse asja siin, mis oli väga tore. Aga täna, meil on viimane päev ja me lähme ostame ära suveniirid ja kingitused ja kõik sellised asjad ja ma ise tegelikult mõtlen, et ma tahaksin osta ka vürtse lahtiselt, sest Türgis on üli head vürtsid ja me üritame siis leida sellise poe, kus ma saaksin ka neid vürtse. Ma ei tea, mida ma peaks täpselt koju võtma, aga eks siis, kui ma seal poes olen, siis ma otsustan, mida tegelikult nagu päris vaja on. Enne kui me Grand Bazaari lähme kauplema, siis me teeme väikese kõrvalpõike. Siin on siis selline park nagu Centrum, mis siis peaks olema selle linna kõige ilusam park. Ja tuleb välja, et mu ema juba üksi käis siin viirutamas, aga mina pole kordagi siin käinud. Ja ta tegelikult meenutab veidi Jaapani aeda. Nii et me mõtlesime, et me vaatame selle ka korra koos üle ja siis, kui meil on vaim valmis, siis me lähme kauplema. They are like that. No extra sugar inside. So what do you make it from? They make from dry fruit, fruit syrups and stevia. It's very easy to prepare. We have good for health and good for taste. Mm-hmm. You just put one teaspoon. Mm-hmm. And mix it hot or cold water. It's up to you. Okay. That will make you one, you can try. Okay. I'll try this one. Cheers. Oh wow! Oh wow! That one is with eucalyptus. Mm-hmm. Lemon, nice texture, is good for breath problems. Wow! Provi. Provi. Yeah, eucalyptus. Yeah, no. It's very good. Yes. Siit turult on võimalik saada praktiliselt kõike. Sa saadsid Pradat 10 euroga, sa saadsid Yves Saint Laurenti 10 euroga, sa saadsid Balenciagat 10 euroga ja selline see turg ongi. Aga mina, ma ei vaata siin kotikesi nagu mu ema vaatab. Mina vaatan maitseaineid, maiustusi, kohaliku kraami ja me ostsimegi just nende lahustavad teed ja ma pidin üle küsima, et kas on siis täielik suhkur, aga ta ütles, et ei, nende sees pole grammigi suhkur, nende sees on stevia ja kuivatatud puuviljad ja marjad ja sellest nad teevad ka oma teesid. Ja ma olin ka alati arvamusel, et see on täis suhkur, sest et see näeb täpselt selline välja, nagu meil kodus on mingid lahustavad teed. Aga ei, kõik on naturaalne ja me võtsime mitu erinevat maitsed, sest et me saime seal poes ka proovida, me võtsime eukalyptuse, mis las ma ütlen sulle. Kui sul on külmetus, siis ma arvan, et see on see asi, mis igal inimesel peaks kodus olema. See võttis ikka korralikult nina sõõrmad lahti praegu. Nii et, jah, ma arvan, et ma otsusin midagi muutsut ei saagi. Ma mõtlesin, et äkki ma vaatan mingid jalatseid, aga jah, vist mitte. Ma tean, see video saab väga järsu lõppu, aga põhjus on tegelikult väga lihtne. Viimane päev kulus meil enamjaolt pakkimise peale. Me pidime mahutama ära kõik need kotid, mis mu ema endale ostis ja muidugi minu siis väikesed suveniirid nagu vürtsid ja nipet-näpet asjad. Ja edasi ma läksin välja ja ma tegelikult olingi väljas kohalikega terve öö. Niimoodi, et ma jõudsin hotelli tagasi pool tundi enne lahkumist ja ma ütlen teile ausalt, kaamera haaramine lennujaamas, kui sa ei ole grammigi maganud, ei olnud minu esimene mõte. Aga ma mõtlesin, et teeme kiire kokkuvõtte reisist, muljetest, kõigest. Ma ei ole varem Türgis käinud mitte kunagi ja ma tean, et paljud alustavad oma Türgi reisi Istanbuliga, mis ilmselt võib-olla on siuke klassikaline valik, aga minu ema valis meie sihtkoha ja ma ütlen ausalt, Alanya on mu südames. Me läksime ilmselt väga-väga heal ajal, sest et meie hotell oli enamjaolt tühi kogu aeg. Ja linnad olid tühjad, ei olnud otseselt turiste,
kohalikud olid, ehk siis nagu selles mõttes linn ei olnud tühi, aga turiste ei olnud eriti palju, mis oli nii mõnus, sa saidki rahulikult olla, ei olnud mingid masse, keegi ei lükkasin nendel turgudel ja nii edasi, et maikuu on ideaalne aeg, millal minna Alaaniasse, nii et kui sa oled mõelnud, et sul on koolilõpp tulemas või sa oled mõelnud, et sa ei ole aasta aega enam puhanud ja sul on vaja puhkust, siis ma väga, väga soojalt soovitan Alaaniasse minna. Need kohalikud, kes seal on, see võtab võibolla sõike päeva harjumise, et harjud ära, nagu ma ütlesin, selle müügikultuuriga, wow! Türgi rahvas, väga soe rahvas, nad tahavad sinuga jutustada, nad tahavad sinu kultuuri tundma õppida ja samas nad tahavad ka enda kultuuri jagada, nii et mulle väga, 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 väga meeldis. Muidugi mulle meeldis ka see, mis kõigile teistele meeldib, ehk siis Türgi on väga odav. Ja kui Türgis oleks aastaringselt soe, siis ma arvan, et talviti ma oleks Türgis. Alaani on küllaltki läänepärane ja ilmselt sellepärast mulle see linn ka väga meeldis, sest et üldjuhul, nagu paljud teist teavad, siis islami riikides on vaja ikkagi ennast kinni katta ja noh, seal on omad reeglid, mida tuleb järgida. Ma tean, paljud turistid seda ei tee, aga mina ja mu ema alati üritame ikkagi vastavalt kohalikele reeglitele riietuda, käituda nii edasi. Aga Alaani on küllaltki läänepärane, mis tähendas seda, et seal ei ole nagu sellised rangeid piirangud, et sul peab olema maaniseelik või su käed ei tohi olla paljad ja nii edasi, et sellepärast mulle ka väga selline meeldis, et sa ei pea väga palju muutma ja väga palju nagu õppima enne, kui sa sinna lähed. Ja nagu ta aru saite vlogist, siis ma tegelikult ei teinud uurimust enne Alaaniasse minekut, sest et minu jaoks see puhkus oligi täielik puhkus, täielik väljalülitamine ja ma ei arvanud, et ma peaks midagi selle riigi kohta uurima, et üldjuhul kui ma käin kuskil reisimas, siis ma teen väga tugevat researchi ja ma tahan ikkagi teada, et kus me lähme, mida me näha võime nii edasi, aga Alaania oli päriselt selline reis, kus me emaga mõtlesime, et lihtsalt lähme, see on lihtsalt puhkus, aga praegu ma tunnen küll, et oleks võinud natukene rohkem lugeda, natukene rohkem ettevalmistuda ja harida, aga järgmistes reisivlogides ma üritan kindlasti teile rohkem informatsiooni anda kõige kohta. Ma loodan, et sul ei olnud seda vlogi väga igav vaadata, ma loodan, et see oli ikkagi sellikene mõnus vaatamine ja tekitas sinust natuke võibolla suvetunnet. Ja mina näen teid juba järgmises videos, mis võibolla on Itaalia video või võibolla midagi on enne seda veel. Aga eks elu näitab ja ma olen nii elevil järgmiste videot üle. Oh my god! Toi, näeme järgmises videos. Tšau!